kue so ti fa na e que baa ala wara part ti nginza ti ala ti Bangassou déjà awe. E sara conférence call na communauté lani, e kue e ma tere que e yeke ngba toujours ti continuer titene e aider a-ita na kodro. Ayeke tongaso fade si a-ita atene na ya ti une semaine il faut e sara conférence call titene e yeke débattre asujet ni titene e continuer toujours titene e aider a-ita na kodro. Yoro ayeke daa pepe. Il y a 3 jours, j'ai perdu un enfant tragiquement, seulement parce que bozo titene azia amene akiri na ni na tere ti molenge ayeke daa pepe. Awanganga ayeke daa, ayeke sara gi ordonnance, mais yoro ayeke daa pepe. Biri so mbi kiri mbi perdre mbeni molenge ge akui gi na senge palu. Actuellement yoro, kete yoro ayeke daa ape, même na hôpital yoro ayeke daa ape. Seulement mbeni Ougandais laa aga na yoro, lo ga na ni lo ka ni, mais mbi mu yoro ni mbi bata ni, mbi tene na lo que lo ku kete, au moins ça peut permettre que a aider a déplacer ni. Parce que ce qui est important actuellement ayeke yoro, seulement même Coartem ti tene a traiter na palu ayeke daa ape. Ala yeke ma Oubangui Ndara na ndö ti VOA Afrique. E kiri dabe ti awamango e kue, ayeke kuasinga ti ala ti Oubangui Ndara, kuasinga so ayeke tongana mbeni lege so kodro sese ti Amerika amu na Be Afrika na ya ti dasinga ti lo ti Voix de l'Amérique titene atene e pika apatara na ndö ti atënë ti kodoro. Magloire Koliso Debale, e baa ala yeke na li ti kundu so iri ni Roti Centrafrique nga na e baa so ala wara mbeni tambula na kodoro ti Cameroun. Ndo so kâ ala gue ngbii ala wara azo so akpe bira na Be Afrika wala aréfugié centrafricain. Mama tënë ti e wala thème ti e ti laso ayeke na ndö ti mungo maboko na azo so, me kozoni kue e ye ti hinga azo so ala yeke dutingo ti ala wala situation ti ala ayeke tongana nyen na ya ti ando so ala yeke daa. D'abord mbi remercier occasion ni so ala mu na mbi laso titene mbi sara polele, tene polele na a-ita ti e so ayeke baa pasi aussi, et puis na azo so ana Bangui ala na vraie information na ndö ti a-ita ti e so ape. Ala so e wara ala na l'est, donc Bitouri, ayeke mbeni camp so HCR ana ndö ni e wara programme. Ala quand même ala duti bien. Mais ala ti Bertoua na ya ti camp ti Guigoua so si ala yeke obligé titene ala sara mbeni kusala, et puis titene ala vivre, ala yeke travailler na ya ti mine. Mo yeke baa akete amolenge ti 4 ans ti 5 ans, ngu 4, ngu 5, titene asara kua. Place ti sango ino ayeke daa ape, école ayeke daa ape. Même da so ala lango daa so ala doit ti futa 300 par semaine. E kiri na ala singila mingi Magloire Debale. E baa so ala baa aye mingi na mbage kâ, e baa na ndö ti gbanda tere, e yeke mu ande na ala lege titene ala tene, titene amolenge ti kodoro ama ni. Ahon kue e yeke na ita Regina Sitis so lo yeke na yanga ti singa. Regina Sitis, ti fani use e yeke bara ala, e hinga so wala ala da wara lege pepe ti si na ya ti akando ti azo so akpe bira ahon kue ndokua ti ala na lege ti akusala so ala sara, e hinga so ala yeke nga na sango na ndö ti azo so. Ti ala sango so ala yeke ma na ndö ti a-ita so akpe ando ti ala ayeke tongana nyen? Adutingo ti ala, lege ti dutingo ti ala wala condition ti ala. Bon, tout d'abord, mbi bara mo mingi ita Firmin, et puis mbi bara a-ita kue ti Be Afrika na kodro nde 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 so ayeke ma e na ndonga so. Donc ti so mo tene, bango ndo ti mbi na ndö ti aye so aye passé na camp ti aréfugié so ayeke ye ti mawa mingi. Personnellement, mbi tene mbi wara occasion ti mbi si na ndö ti site ni pepe, mais mbi gonda ita Magloire mingi na ngangu kusala so lo sara na lege so lo hon daa na Cameroun so. Donc, atënë so lo tene so agbu be ti mbi mingi. Et justement, mbi pense action so kue e yeke mener en ce moment ayeke ambeni aye so a iri ni atene ayeke complémentarité. Pourquoi? Parce que maboko na maboko laa si aye sara que kekereke kodro ti e apeut ti londo. Na tënë so mbi ma mbeni ita koli atene tënë ti zingo association, mbi nga kue mbi gue laa na Bangui aussi, mbi sara tour ni, mbi baa ye ni agbu be ti mbi mingi, et puis mbi zi aussi association ti mbi kâ so iri ni ayeke Solidarité et Développement Be Afrika. Mbi ga na projet ni ge na Poto, mbi ga mbi wara a-ita ti mbi awali ge, ala so mbi na ala e sara kua na ya ti ambeni akundu so mbi da différentes. Mbi wara mingi soutien ti ala ti munzu. Ala ti France, donc ala tambela atene il faut mbi zi mbeni ge filiale ni na mbage ti Poto ge si mbi développer so aye atene synergie titene tongaso ani peut titene ani wara facilité titene ani wara, ani mu na mbi ayoro. Tongana ti so ita koli so atene wa Bongo ambeni akungba titene ague a aider na ala so ka na kodro so. Donc mbi pense tongana mbi zi ande lo ti Poto ge ayeke zi na mbi lege titene mbi peut ande même ti accompagner Magloire na ya ti adéplacement ti lo titene mbi gue aussi mbi baa aréfugié et tout. Mais c'est bien que lo occupé déjà na aréfugié ti étranger. Mais il faut e hinga que na Beafrika déjà même gi na kodro ti e na Bangui ayeke mbeni état so mbi peut ti mbi titene mbi définir ni que aréfugié encore na ya ti état centrafricain. Par exemple, même cas ti Kilomètre 5 so, e peut déjà ti iri même awali na amolenge so kâ que ayeke gi tongana aréfugié. Parce que réfugié zo so lo déjà na ye so na, comment tu appelles ça? Lo na liberté encore titene lo fono kirikiri ape. C'est comme si lo na da ti kanga. Donc ti mbi ande, action ti mbi mingi ayeke na ndö ti awali na amolenge so déjà ayeke na Beafrika kâ si ala yeke souffrir so. Voilà, parce que mbi considérer que ala yeke déjà même tongana aréfugié. Parce que ala manqué na ye kue. E kiri na ala singila mingi, Regina. E kiri na ala singila mingi, Regina, si ti sara ngba na yanga ti singa e yeke kiri na ala tënë fafadeso. Magloire Koliso Debale, e baa ala londo gi tongaso na li ti ala laa ala gue na Cameroun pepe, ala gue na ya ti mbeni lege ti kusala, ngobo ti kusala so ala leke gere ni kue si ague na ni, ala gue lani na ngobo ti nyen na ti ti ala so ala gue abaa azo so, ala baa ala na le ti ala, ti ala na ya ti kundu so ala yeke na ya ni, maboko ti nyen si ala lingbi ti mu na a-ita so? D'abord, merci. Kundu ti mbi ni iri ni ayeke ONG Roti Centrafrique. Na langue ti anglais, root ayeke racine, ti na sango ayeke de, Centrafrique. Donc so atene racine de Centrafrique. Mbi biani mbi yeke molenge ti Centrafrique. Donc mbi zi ni ge na États-Unis, mbeni bureau ni. E zi na Poto aussi, e zi na Tchad, e zi na Cameroun. Et puis e zi également na ambeni akodro tongana ti so ado aCongo. Donc aye titene e zi mbeni kota kundu so ayeke international. Mais mama ti da ni, bien sûr na Bangui aussi, e yeke gérer ni na niveau ti États-Unis ge. Donc e yeke hunda fadeso maboko na amunzu ni, na akota afondation tel que ti Bill Gates ou Nations Unies ou également fédéral américain titene amu maboko na e. Donc maintenant e gue ti sara kua au travers ti World Programme Food. Donc iri ni ayeke PAM ou alors HCR. Maintenant moment so e recevoir don ni nginza ni awe, e na azo ti PAM e na HCR fadeso e gue ti sara kua ti mu maboko na a-ita ti e na Cameroun, na Tchad, même na France kue, hein. Parce que aréfugié na France kue. Mbi za tere ti mbi na place ti a-ita so ayeke na ya ti kando so, ala gue, ala fade na mbeni zo ti tere ti ala, mbi dabe ti mbi ala yeke fade use so ala gue. Tënë ti nyen si tongana fade mbi yeke na ya ti kando so, mbi yeke oko ti ala so ayeke na ya ti kando so, tënë ti nyen mbilimbili laa ala tene na azo so ala mu na ala azendo wala apromesse, ala tene nyen na azo so mbilimbili ala gue atingbi na ala na ya ti kando so ndali ti mbi ma lo so lo na ala tambula lo tene ye ni ayeke ye ti ngu ti le, ala tene nyen na azo so fade? Ah, d'abord moment so mbi ga so mbi ga mbi tene na ala tene baa, mbi ga ti mbi na kobe ou na bongo ou na gba ti sac ti nginza ti mu na ala ape. Gango ti mbi so aye titene déjà mbi sara sewa na ala ti fa na ala que baa mbi kue mbi yeke centrafricain, mbi kue mbi yeke réfugié na États-Unis ge. Et espérance so mbi wara na États-Unis ge ahon ti ti ala kâ, parce que mbi kue mbi réfugié. Donc a-Américain ni ala yamba mbi pendere. Ala za mbi na école, aza wali ti mbi na école, aza molenge ti mbi kue na école, jusqu'à titene mbi wara mbeti. Mais ye so justement asara mbi chance mieux que na ala so na ngonda ou na Afrique, c'est que ayeke occupé na e. Donc, mais mbi peut titene mbi ngba gi maboko tongaso senge ape. Donc il faut que mbi gue mbi baa sur place ye so ala na besoin. Éducation, kobe, hygiène, aye so kue so si ala na besoin ni na façon awe. Voilà, aye ni ayeke mingi. Bon, maintenant HCR, et puis na azo so accompagner mbi na ndö ti terrain, parce que mbi peut londo na li ti mbi tongaso ti gue na ndö ti terrain ape. Donc il faut mbi hunda na HCR et puis PAM, ala ga accepter. D'ailleurs mbi na ala e so mbeti. E yeke partenaire de 2018 jusqu'à 2022. Partenaire privilégié. Donc ça veut dire que e na ala e gue sara fadeso kua titene e mu maboko fadeso na a-ita ti e so. Singila mingi mingi ita ti e Magloire Koliso Debale. E yeke kiri ande na mbage ti ala titene e hunda na ala mbilimbili ye nyen si ala lingbi fadeso ti sara ndali ti a-ita so. E yeke kiri ande na ala tënë, e yeke hunda ande nga na ala legeoko ndali ti a-ita mingi ayeke baa e so ayeke na kodoro wande na tongana kota mama tënë ti kuasinga so ayeke fade titene nyen si amolenge ti kodoro alingbi ti sara. E yeke kiri ande na ala. Ahon kue Regina Sitis, e baa ala yeke na yanga ti singa na e, ala yeke ti ala na mbage ti Poto, ala yeke na ya ti mbeni ndokua so ayeke sara kusala mingi ndali ti siriri, e baa na tere ti azo so akpe abira, na tere ti azo so ayeke na kodoro wande. Mbeni kpale ayeke daa na gbata ti Bangui ndali ti azo so airi atene a-enfant de la rue. Nyen laa ndokua ti ala so alingbi ti sara nga nyen si ala baa ti ala atene amolenge ti kodoro so ayeke na aye ti maboko alingbi ti sara? Ita Firmin, mbi mu na mo singila mingi tënë ti question so. Ayeke ye ti mawa mingi parce que mo baa aguerre so ayeke passé à présent so na kodoro ti e tout, apremière victime ni lakue ayeke ka gi amolenge. Amolenge so ahunda même ye oko pepe, mo yeke baa mingi ayeke amolenge na awali. Ala laa ayeke angangu avictime ni. Donc mbi hunda mingi na a-ita titene e gbu li ti e na ndö ti siriri parce que angombe o, aye so kue ayeke passé so. Mbi hinga pourquoi e peut ti bongbi tere ti e tene e tene tënë tongaso mbi hunda mbi tene dialogue so e tene tënë, que ça soit azo ti kamba poroso, azo ti kamba kite o, azo ti société civile o, a-ita anti-balaka, a-ita Seleka, mbi iri ti mbi ala kue gi a-ita ti mbi. Hein, titene e bongbi tere ti e tënë ti siriri, e pense quand même titene e kiri na siriri na kodoro ti e. C'est vrai que e yeke gi à présent so solution de partout. E hunda na awande mingi titene ala ga. Mais tongana ti so mbi kiri lani mbi tene na mo, mbi tene wande ayeke gi wande. Wande aga kodro ti e laso tënë ti kua ti lo. Wande apeut ande tene akiri na siriri tongana ti so mbi na mo, ita ti mbi ti koli na wali e bongbi tere, e ye tere, et puis e gbu li ti e na ndö ti siriri so pepe. Ala yeke ga gi tënë ti nginza ti ala, ala ga sara gi kua ti ala so ala sara alingbi awe, et puis ala hon. La preuve, c'est que depuis awande aga kodro ti e mingi awe, mais pourquoi siriri ayeke daa pepe? Mais en attendant, lakue gi amolenge laa ayeke victime, lakue gi awali laa ayeke victime. C'est pour ça que ti mbi, tiri ti mbi, combat ti mbi mingi ayeke gi nda ti amolenge so na awali so. Parce que ala yeke kui, et puis gi a-ONG laa ayeke ga, ayeke mu na ala maboko, mais ainsuffisant ape. Fond ti problème ni ayeke d'abord siriri. Tant que siriri ayeke na kodro ti e ape, ye oko so e peut ti sara ande apeut ande ti lingbi ti hon siriri pepe. En attendant, akua ayeke kui ande gi toujours mingi. E yeke ga na assistance na ambeni, mais ambeni déjà e perdre ala awe. Aye so kue e sara ande so ayeke ga ande gi trop tard. Donc ti mbi d'abord solution ni ayeke gi siriri d'abord. Mais mbi encourager mingi a-ONG, mbi hunda ti ala kiri adévelopper. Mbi hunda vraiment na ita Magloire titene mbi mu na lo, mbi hunda Nzapa na ndö ti action so lo sara ti amu na lo ngangu. Et puis mbi tombela aussi na ndö ti agouvernement par rapport na aréfugié so ayeke na étranger. Ala so ayeke vivre na acondition difficile, tongana ti so lo tene amolenge ti 4 ans, 5 ans aye londo gue sara kua so ayeke normal ape. Ambassade ayeke daa ape. Ita ti e Regina Sitis, e ma ala pendere mingi, e ma ala tene tënë ti siriri, siriri so ayeke tongana ye so alingbi ti ga kozo titene si amungo maboko so aduti na ndö ni aga na lege ni. Ahon kue ndali ti siriri so ala yeke na mbeni pialo na ya ti ndokua so ala yeke na ni wala ONG ti ala so, ala yeke na mbeni pialo wala mbeni projet, mbeni ye so ala lekere gere ni ti gue na ni ndali ti siriri wala ndali ti amolenge so? Oui, tout à fait. Mbi na ngangu projet tongana ti so mbi présenter fade, mais projet ni angba en cours de préparation, on va dire. Mbi peut tene tënë na ndö ni à présent so mingi ape. Mbi so mbi hunda gi Nzapa ti lo za maboko lo na ndö ni, mbi pense ti poko tongana mbi ga ndö ti mo mu na mbi permission ti mbi tene tënë, fade mbi tene ande tënë na ndö ti projet ni. Et en parallèle, mbi sara mbeni mouvement aussi ti hunda a-ita ti mbi wali ti tene ala mu poko ti mbi mingi titene e dekongo na ndö ti siriri. Parce que mbi oko, apeut ande ti mbi apeut suffire ape. Il faut a-ita ti mbi ti wali kue alondo titene e kue e bongbi go ti e oko e dekongo tënë ti siriri parce que arrivé déjà na ambeni akodoro nde awe. Go ti awali ayeke go so Nzapa ayeke ma ka laa. Si tongana awali aga mingi abongbi, pasi so ala yeke baa à présent so, ngombe apika, wali apeut ti gue agara pepe. Mais wali ague agara ape, wali ague ayaka ape, lo ga kobe na da ape. Lo yeke nourrir ande molenge ni tongana nyen, lo yeke nourrir koli lo tongana nyen? Même ala so si akoli afâ koli na maboko ti ala kue aveuve so ala ngba gi ala oko si ala yeke bata amolenge ni tongana nyen? Il faut ngombe arrêter. Mais tongana ti tene ngombe a arrêté, tongana akoli ni aye ti tene arrêté encore ngombe ape, ayeke na e awali titene e londo e sara mbeni ngangu mouvement. Et puis ti sara marche. Et puis ti tourner mbeni clip, e ye bien, e kiri na ala singila mingi, Regina Cities. Parce que e laa e du ala. Regina Cities, e kiri na ala singila mingi mingi ndali ti anzoni atënë so ala yeke tene, ala ngba na e, ala ngba na yanga ti singa. E yeke kiri na ala tënë, e yeke gue kozoni kue na lege ti mozoko titene e pupu kete, fade e kiri ande, e kiri e ngba na yanga ti pikango patara so kozoni kue. Za si e ma kete mozoko. Alimentation. Le ministre Girafe Noire, Kosi Mathurin, Gizo Silvano, Yefi de Keza. PDG Moto Yangba Cyril. Eliko Matanga. Gbage na ke fini mozoko ti Ozaguen OZ ti bongbi ti pikango mozoko ti Nouvelle Écriture. E bara nga lo mingi mingi ndali ti na ndembe so lo yeke na ya ti mbeni ngangu tambula ndali ti siriri, tambula so lo sara na maboko na maboko na MINUSCA, ala za iri ni atene pupu ti siriri. E bikongo mingi na li ti molenge ti kodoro so ndali ti lo gue na ya ti agbata so ngombe angba daa na ndembe so. Mbi dabe ti mbi biri ala yeke na gbata ti Carnot. E bara nga lo gi oko wa bango ndo na ndö ti lo, Alexis Balu. Magloire Koliso Debale, e yeke kiri na ya ti patara so e baa ti ndembe so hundango ndo ti mbi ni ayeke duti ande gi na ndö ti mbeni ye tongana ti so munzu franzi atene direct. Nyen si ala so ala yeke ti ala ge, ala yeke na mbeni ye ti maboko, gi ndokua ti ala so ataa aduti nginza pepe, me ndokua ti Roti, ala yeke na ni na ya ti maboko ti ala. Nyen si ala lingbi ti sara so munzu franzi atene concrètement ndali ti amolenge ti kodoro so, nga nyen si ala na gbungo li ti ala, ala baa ti ala atene atanga ti amolenge ti kodoro ndali ti mingi ni ka na ya ti ambeni akuasinga ayeke wara ambeni azo so ayeke tene nyen laa mbi peut ti sara ndali ti kodoro ti mo nyen. Ambeni azo ayeke na ye na maboko me ala hinga ye so ala lingbi ti sara pepe. Ti ala na expérience ti ala, nyen mbilimbili si ala kozoni kue alingbi ti sara nga si atanga ti amolenge ti kodoro alingbi ti sara? Par rapport na ONG ti mbi, donc projet ti e ni ayeke nyen? Titene e zi centre learning center, ayeke centre d'apprentissage na Bangui. Ça veut dire que centre d'apprentissage so ayeke ti aréfugié so e gue ti zi na Bangui. Donc si mo ga, ague ti fa na mo comment mo doit titene mo, si mo na mbeti ape, ague ti sara mo déjà acte ti naissance ti mo. Et puis ayeke sara mo aussi mbeti, parce que si sans mbeti mo yeke zo ape. Et puis en même temps mo gue ti sara mbeni cours titene mo manda mbeti. Si mo hinga ti sara dikongo mbeti ape, ague ti fa na mo. En même temps ague ti sara mo formation. Et na fin ni ague sigi na mo mbeni diplôme ou attestation so apermettre titene mo gue mo sara stage na apartenaire ti e so ayeke sur place na Bangui, titene apermettre titene mo bata quand même asewa ti mo. Na même temps ague ti fa na mo comment mo doit ti utiliser gbanda ti tere, internet, même Facebook ou même simple ordinateur. Et comment mo doit titene mo manda titene mo sara résumé ti mo. Ça veut dire que mo présenter tere ti mo et puis mo soro mbeti titene apermettre na mo titene mo pika li ti mo, mo gue façon na ya ti asociété titene a embaucher mo ti présenter tere ti mo. Aye so kue laa e doit titene e sara. Ague ti fa na mo aussi comment mo doit ti construire da, comment mo doit titene mo peindre da, comment mo doit ti monter comme maçon quoi, comme charpentier. Tout, tout anzene nzene nzene kua so mo yeke sigi après. Donc nze oku mbeni attestation qui permettre na mo titene mo wara mbeni deuxième chance titene mo gue façon na devant mo bata asewa ti mo. Pourquoi mbi ti sara centre ti apprentissage so? Parce que centre, learning center, centre ti apprentissage ni ge, mbi passé na ni ge. Wali ti mbi kue apassé na ni. Molenge ti mbi kue ali na ya ni. Si fadeso amu na e possibilité titene seconde chance e li fadeso na ya ti vie ti e ge na États-Unis. Idée ti mbi ni aye titene e zi centre d'apprentissage ni ti azo so ayeke réfugié titene permettre titene ala kiri na kodro. Et puis Roti aussi, mo hinga ayeke société, e su lani mbeti na gouvernement, asara déjà ngu oko so e yeke na 500 hectares de terrain. Donc e gue ti aussi baa aussi titene possibilité e construire adoit provisoire. Ça veut dire que azo so ayeke na Yaloké ou Bambari ou na Ngonda, au lieu titene ala kiri na kodro ti ala so guerre ayeke ngba encore kâ, ala ga na ndö ti terrain so, e construire mbeni da na ala provisoire, permettre titene ala kiri na kodro, parce que ye so mbi baa na vraiment na frontière et puis na Cameroun, na ya ti acentre ti aréfugié, aye ti mawa, aye ti vundu. Jusqu'à mbeni camp so ngu ti le ti mbi aga, parce que mbi babâ ti molenge, mbi peut titene mbi baa en plus a-ita ti mbi asouffrir tongaso ape, parce que chance so mbi wara, mbi doit ti mu aussi maboko na ala. Na anglais atene love you back. Américain a-aidé mbi titene mbi ga zo. Mais en même temps, il faut aussi titene mbi penser, titene mbi mu maboko na a-ita ti mbi so angba toujours na pasi. Différence ni ayeke gi nyen? Ayeke gi chance so mbi yeke na ni par rapport na ala. Singila mingi Magloire Debale so ti fa atene ayeke mbeni ye so ala baa ni ge, ala duti na ya ni wala ala vivre ni ge, si ala ye ti mu mbage ni ti gue na ni na kodoro ayeke nzoni ye mingi. Régina, si ti si e yeke kiri na mbage ti ala hio tongaso, e baa Magloire Koliso Debale afa ambeni agere ti angobo ti kusala so lo ye ti sara ti mu maboko. Ala yeke nga na ndö ti mbeni bongbi so ala zi ni tongana ti so ala tene na e. Ti ala bango ndo ti ala, ala baa so akusala so Magloire Koliso Debale ayeke sara na ya ti Roti nga na ti ala, nyen si ala lingbi ti ga na ni na ya ti mara ti angobo so titene tongana ti so atene tënë titene amolenge ti kodro ayeke za maboko ndo oko oko titene ngangu aga? Merci mingi ita Firmin. Mbi baa que projet ti Magloire, ita Magloire Koliso ni ayeke pendere projet mingi. Et en plus, a rejoindre vraiment projet ti mbi. Et sauf que ti lo, lo tene lo yeke ti centre ti réfugié justement na Be Afrika, titene ala so angba mingi na aYaloké, aville to aPawa so apeut ti kiri na kodro ti ala ape. En attendant provisoirement ala ga na ya ti centre ti lo. Ayeke pendere projet mingi. C'est vrai que ti mbi kundu ni mbi viser ti mbi plus ala so ayeke na justement na monde rural. Tongana ti so lo tene ala so ayeke na aPawa, aYaloké, ala so ayeke na arrière-pays so. Ti mbi fade projet ti mbi ni aconcerner ala mingi. Donc apeut gi titene aduti complémentaire. Mais avant tout ça, ti mbi mbi tene mingi, mbi kiri mbi répéter, mbi tene il faut que si riz aga si. Parce que tant que si riz aga ape, même ala réfugié so mbi pense ala préférer ande titene ala baa gi pasi na place so ala yeke daa so, ahon titene ala kiri à présent so na Bangui. Il faut e tromper tere ti e pepe. Parce que kodro ni tongana angba gi ti pika ngombe tongaso, azo ayeke gi lege ti quitter kodro ni, zo laa e wara lo plaisir ande titene aga zo na moment so e yeke daa so. Zo oko na nzara ti kiri ande ti gue ti vivre à Bangui ape. Donc tant que si riz aga na Be Afrika si azo apeut ti kiri. De la même manière que amolenge ti kodro akpe kodro ti ala, même awande, a-investisseur, hio tongaso, créer richesse, ala Régina Sitis, ngbonga ti e ni ayeke gue na nda ni hio tongaso kozoni kue titene e kiri na tënë na Magloire titene e ko nda ni. Ti a-ita so aye ti bongbi maboko na mo titene asara kusala na ya ti ndokua ti mo so, ala yeke wara mo na ndö ti gbanda tere tongana nyen? Na mbi ge? Na Régina Sitis laa. Oui. Ti azo so aye ti bongbi maboko na mo, ala yeke wara mo tongana nyen? Hio tongaso ndali ti ngbonga ti e ayeke hunzi. Mbi mu na ala numéro ti mbi, justement, donc e yeke mu nzoroko ti singa pepe ndali ti e yeke na ya ti kuasinga laa. Ala fa gi na ye so ti ala ti gbanda tere. 081 12 34 44. E mu na ala, Régina Sitis. E mu na ala singila mingi, e baa so lo yeke ma ape, ye so iri ni retour ayeke na popo ti e na lo pepe. Magloire Koliso Debale, kozoni kue si e hunzi, ti ala azo so aye ti wara ala, ayeke wara ala tongana nyen na ndö ti gbanda tere? Si ala gue na gbanda ti tere, ala taper www.rooti, ROOTI, tiret de 6, centrafrique.org. E mu na ala singila mingi Magloire Debale, e mu nga singila na Régina Sitis, ala so fade ala yeke na ya ti kuasinga ti e. Ngbonga so dafono amu na e alingbi awe, e kiri eke tingbi tere ande na bikua ota ti yenga so ayeke ga gi na 1 ngbonga, ngbonga 7 na Bangui, ngbonga 2 ge nga mbi dabe ti mbi ngbonga 8 na Poto. Wagosinga ti ala ayeke fade Firmin Max Koyaweda, zo so alekere kuasinga so ayeke molenge ti Guinée, Georges Léonard Sagnon, na ndo masini ayeke lo ti Amerika, Alfredo Santos. Merci.